Биэс аҕа ууһуттан төрүттээх бастакы Хомустаах нэһилиэгэ Нам улууһун киирэр аана саҥаны үтүөнү көҕүлүүр, үлэни-хамнаһы кыайа-хото тутар баай историялаах биир улахан нэһилиэк. Нэһилиэкпитигэр үгүс үтүө дьон үөскээн, республика араас улуустарыттан эдэр исписэлиистэр дьон-сэргэ түмсэн, сөбүлээн олохсуйан үөрэнэр уонна үлэлиир. Дмитрий Федотович Алексеев аатынан орто оскуола Сайдыы оҕо айымньытын дьиэтэ, оҕо искусствотын оскуолата, Эйгэ саҥа көлүөнэ библиотеката, Улыбка, Мичийээнэ оҕо уһуйааннара, Алгыс норуот айымньытын киинэ, Александр Окоемов аатынан Мичээр үҥкүү народнай ансамбля, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ, атыы-эргиэн кииннэрэ, тыа хаһаайыстыбатын салаата олох тэтимин батыһа таһаарыылаахтык үлэлии тураллар. Биир дойдулаахпыт, бөдөҥ государственнай политическай деятель Илья Егорович Винокуров олоҕун кэрчиктэрин историята биһиги нэһилиэкпитин кытта ыкса сибээстээх. 1885 сыллаахха нэһилиэкпит мецената Афанасий Азаров таҥара дьиэтин туттаран үлэҕэ киллэрбитэ. 1887 сыллаахха бу таҥара дьиэтин иһинэн Кыһыл Сыырдааҕы церковнай-приходской оскуола аһыллан, нэһилиэкпитигэр үөрэхтээһин бу таҥара дьиэтиттэн саҕаламмыта. Кэнники былаас уларыйан, комсомол ыччаттар таҥара дьиэтин куолакалын суулларбыттара. Илья Егорович Саха СССР Совнаркомун председателин солбуйааччытынан үлэлии олорон, куораттан тахсан иһэн суоппарынаан биһиги нэһилиэкпитигэр таарыйбыттар. Бу кэмҥэ таҥара дьиэтин куполын тимир илииһин көтүрэ сылдьалларын түбэһэ көрөн, бу быһыы сыыһатын бэлиэтээбит. Таҥара дьиэтэ улахан государственнай историческай өйдөбүнньүк буоларын быһаарбыт уонна салгыы алдьаппаттарыгар көрдөспүт. Бу илииһи арааһа дьиэ кырыыһатын оҥорорго туттаары гыммыттар буолуон сөп. Илья Егорович тиийбэтэх тимир илиистэри нэдиэлэ кэриҥинэн аҕалтарбыт. Бу быһыы Илья Егорович үрдүк культуралааҕын, инникини өтө көрөр кэскиллээх өйдөөҕүн көрдөрөр. 1930 сыллаахха ахсынньы ортотугар Саха СССР Верховнай Советын Совнаркомун дьаһалларынан Саха сиригэр Өлүөхүмэҕэ, Хаҥаласка, Намҥа аан бастакы тыа хаһаайыстыбатыгар сири оҥорууга механизациялыыр аналлаах массыына-тракторнай станциялар тэриллиилэрин туһунан дьаһал тахсар. Ол курдук 1930 сыллаахха ыам ыйын түөрт күнүгэр аан бастакы тимир көлүөһэлээх Фордзон трактордар бастакы хомустаахха кэлбиттэрэ. Трактордары Дьокуускайга трактористар куустарыгар үөрэммит биһиги биир дойдулаахпыт саха дьахталларыттан бастакы трактористка Анна Федоровна Атакова Новгородова ыытыһан кэлбитэ. Бу кэмтэн 1931 сыллаахха Намҥа Илья Егорович Винокуров салайар массыына-тракторнай станциялар тэриллэн, үгүс киһи үөрэнэн, үлэлээн саҕалаабыттара. Анна Федоровна кэргэнинээн Гаврил Афанасьевич Новгородовтыын сээйдиир массыына-тракторнай станцияҕа үлэлээн, республикаҕа биир бастакыннан механизатор идэлээх дьиэ кэргэн аатын ылбыттара. Новгородовтарга хаһан күтүөт буолбуппун этиэхпин баҕарабын. 72 сыллаахха биһи кинилэр кыра кыра кыыстарынаан Балбаара Галины ыал буолбуппут. Ол Анна Федоровна хас да сыл устата тыраахтарын ыыта сылдьыбыт, тыраахтырыстыы сылдьыбыт. Ким Гаврил Афанасьевич суоппарынаан. Оттон бу сир оҥоһуутун хаамай төрүттээбит кини кини буолар. Машина тракторын станция сүрүн соруга бу сир оҥоһуутун кэҥэтии диэн. Хэптэ бурдугу ыһыыны. Киһи сиир бурдугун. Ол хаҕана киһи сиир бурдугун ыһан биһи лэппиэскэни сиэбит дьоммут. Ити курдук нэһилиэкпититтэн утуу-субуу Намҥа МТС курсугар үөрэнэн өр кэмҥэ үлэлээбит дьоммутунан буолаллар Колесов Семен Николаевич, сэрии хонуутугар сураҕа суох сүппүт буойун Азаров Петр Михайлович, сэрии ветерана Иннокентий Иванович Данилов, үлэ фронун кыттыылааҕа Афанасий Васильевич Семенов, үлэ, тыыл ветерана Гаврил Васильевич Шарапов, Илья Егорович МТС курдук улахан тэрилтэни тэрийэн, биһиги улууспутугар техника бөҕөнү аҕалтаран, норуот инники сайдар кэскилин уурбута. МТС-ка механизаторынан үлэлээбит биир дойдулаахтарбыт оҕолоро, сиэннэрэ дьоннорун туһунан сылаас тылынан ахталлар. Аҕам буоллаҕына ол өлөөрү этээхтээбитэ ол. Ол Ильябына күрэп хаамай киһи киһитэ сайаҕас, эйэҕэс, наһаа сүбэһит, наһаа көмөлөөччү биһиэхэ трактористарга барыбытыгар диэн. Саха сиригэр бурдугу ыһар наада, дьоҥҥо да наада, государствоҕа даҕаны наада диэн. Ол иннинэн олох аҕам эрэйдээх түүннэри-күнүстэри үлэлиир этэ. Онтон ол түөрдүөн түөрдүөн үс сыллаахха аҕабын ол Илья Винокуров ону суруйдулар биэрбит өрөбүл тахсаннар үс сыл устата былаанын 200 бырыһыан толорон ыстаханабыс оҥороллор. Аҕам 39 сыллаахха тыраахтар үөрэҕин бүтэрэн тракторист буолан кыһыны быһа оройуоҥҥа сылдьар этэ. Тоҕо диэтэргин сайын игин күһүн олох уйукааҥа да сир тиэриитэ ол бурдук ыһыыта иһин буолар быһыылаах этэ. Онтон ол тыраахтары эримиэнниир диэн дьэ хаар түстэ даҕаны оройуоҥҥа барар этэ. Ол аана мин биирдэ ийэм кэпсээтэ. Биһи аҕабыт оройуоҥҥа онно тыраахтарга онно кыһыны быһа эремиэҥҥэ сылдьар. Ону мин эремиэн диэни билбэппин. Таах өйдүүрбүнэн була онно үлэлиир эбит диэн өйдүүр буоллаҕым дии. Кини тыраахтара буоллаҕына туох этэ? Тимир көлүөһэлээх тыраахтар туох диэн ааттанар эбитэ буоллар. Хас да сыл үлэлээтэ туоха барыар диэри. Сэриигэ 42 сыллаахха барбыта. 39 сыллаахха аҕам куоракка киирэн механизатор тракторист механизатор үөрэхтэри үөрэнэн тахсыбыта кэннэ кинини МТС-ка МТС диэн машина тракторный тракторная машина тракторная станция диэҥҥэ үлэлэтэ албыттар. Онтон сэрии саҕаламмыт, сэриигэ буоллаҕына, сэрии буоллаҕына 42 сыллаахха сэриигэ кини 42 сыллаахха ыҥырыллыбыт. 42 сыллаахха ыҥырыллан ыҥырыллыбытын кэннэ оттон бастаан броня броня биэрбиттэр 45 сыллаахха. Онтон 42 сыллаахха дьэ ыҥыраннар сэриигэ армия атаарбыттар. Сэриигэ туолунан сылдьыбыт. Муоста муоста оҥоһуута, тимир суол оҥоһуута наар оннук сылдьыталаабыттар. 1946 сыллаахха эргиллэн кэлэн тракториста курстарыгар үөрэнэн Намнааҕым ТС-ка үлэлии киирэр. 1947 сылтан 64 сылгаллы үлэлээн кини олох улахан кылааты киллэрбитэ диэххэ сөп. Ол курдук хомустаах хомустаах суолун солооһунугар үлэлээн, бу нэһилиэгин бөдөҥ тутууларыгар, ол курдук оскуола, детсад, хонтуора курдук объектарыгар мастарын тиэйэн биллэр. Сүлбэ хаастааҕар тастыҥ убайа Михаил Серафимович Шарапов сүбэтинэн кини Намнааҕы МТС-ка үс ыйдаах курска үөрэнэ киирэр. Ол аҕана кини убай ити Михаил Серафимович МТС-ка трактористыыр. Үс ыйдаах курсу бүтэрэн тракторист буолан МТС-ка бэйэтигэр тракторист быһыытынан үлэлиир. Ол үлэлиһиддьэн кини бэйэтин ытык иһин толору армияҕа сулууспалыыр. Армияҕа сулууспалаан кэлээт даҕаны эмиэ МТС-ка үлэлиир. Сайын холобура сир баардааһына, сир хорутуута, күһүҥҥү өттүгэр сир, сири оҥоруу барыта бу МТС үлэһиттэрин ханныларынан барар этэ. Кини манна үчүгэйдик үлэлээн, ол аҕынааҕы бу МТС тэрилтэтин почетнай грамотатынан наҕараадаланан турар. Трактор оруолун 35 сыл тутар. Бу үлэлиһи киниттэн кырдьык даҕаны бу Пиэрэ бэйэтэ төрөөбүт, улааппыт Пиэрэ Хомустаах нэһилиэгэр элбэх ыалы дьиэлээбитэ, уоттаабыта. 1941 сыллаахха аан дойду иккис сэриитэ саҕаланан, биһиги ийэ дойдубутун атыйахтаах уу курдук аймаабыта. Сэрии уораана хас биирдии ыал аанын тоҥсуйбута. Биһиги нэһилиэкпититтэн бу сэриигэ 300 киһи саа-саадах тутан арҕаа фроҥҥа ийэ дойдуларын көмүскээбиттэрэ. Манна тыылга хаалбыттар барыта кыайыы туһугар диэн санааннан түүннэри-күннэри түбүктээх үлэттэн систэрин көннөрбөтөхтөрө. Биһиги биир дойдулаахпыт Михаил Федотович Кривошапкин Уус Мэхээлэ уоттаах сэриигэ барар бэбиэскэни 1942 сыллаахха ходуһаҕа оттуу сылдьан туппута. Төрөөбүт дойдутун өстөөхтөртөн көмүскээн, ыараханнык бааһыран, дойдутун буоругар этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Сэрииттэн кэлээт харса суох үлэ үөһүгэр түспүтэ. Хара тыаҕа күндү түүлээх сонордьутунан сылдьан, государствоҕа сымнаҕас түүлээҕи туттаран, былаанын аһара толорон, 1946 сыллаахха Саха СССР үтүөлээх булчута диэн Илья Винокуров илии баттааһыннаах икки наҕараада ылбыт. Михаил Федотовичка «Лучший охотник ЯССР» диэн үрдүк аат иҥэриллибит. Уоһаҕаныттан үлэһит дьоҥҥо Оннук грамоталар ол мин эрэ аҕабар буллуо дуо? Таастаахха элбэх киһи ылбыта, уордьан иҥин да ылар дьоннор бааллар этэ. Оннугу кыттаттан мин аҕабар эмиэ итинник сибидиэтэлистибэ кэлбитин, Илья Винокуров илии баттааһыннаах сибидиэтэлистибэ кэлбититтэн биһиги дьиэ кэргэттэр вот эти ытыктаах кэриэс оҥостон кинигэҕэ таһааттарынаттан дьон болҕомтотун ылан кэпсээн оҥосто сырыттахпыт дии. Биһиги нэһилиэкпитигэр сэрии, тыыл уонна үлэ ветерана Семен Семенович Колесов олорор. Семен Семенович Дьокуускайга учуутал үөрэҕин бүтэриэҕиттэн уһун сылларга оскуолаҕа учууталлаан бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Кини биһиэхэ биир сэдэх түбэлтэни кэпсээтэ. Семен Семенович педагогическай училищеҕа устудьуоннуу сылдьан, Чурапчыттан сылдьар бииргэ үөрэнэр уолунаан Якутстрой тэрилтэҕэ киирэн Илья Егоровиһы көрсөн, быстах үлэ көрдөөбүтүн аккаастаабакка үлэ биэрэн, үлэлээн ылбыт хамнастарынан кыһыҥҥы таҥастарын ылыммыттарын күндүтүк саныыр. Тиийэммит ол сразу Илья Винокуров баар да диэн ыйыттыбыт. Онно таһыгар биир сэкирэтээр кыыс олорор да приемнайга баар диэтэ. Тоҥсуйдум. Киирэн урут олох көрбөтөҕүм. Илья Винокуров. Тугун хаһыакка быыбарга хаасыкатын эрэ көрбүтүм. Киирбэтим маннык бүк түһэн баран сурук ааҕа олорор. Онтон эмискэччи ол ааны хаппыппар чорос гына түстэ. Хайа тоойуом, туох наадаҕа кэллиҥ? Мин эйиэхэ кэллим, үлэ көрдөһө. Дьэ, туох үлэ нааданый ол буорта хаһыыта буоллун, туалет оҥоһуута буоллун диэтим. Хаччылаары буоллун диэтим. Быһаччы ону мичик хаччылаары буоллун диэбиппэр. Дьэ, билигин мин звоннуом диэтэ. Иннинэн звоннаата. Биир нуучча киһитэ киирэн кэллэ. Прораб эбит. Онтукпут саҥа дьиэҕэ тутуу бара турар эбит, онно туалет оҥоһуута баар эбит. Оттон ол талларда киһибит тахсыбыт уолаттарым да өрө көрө түстүлэр. Хайа үлэ үлэ биэрдилэр да диэн. Аа үлэ баар диэтилэр, туалет оҥоһута диэтим. Эчэ буолду. Буорун хаһыыта уонна ол тугун оҥоһута. Туалетын оҥоһута. Сөп. Ол да гынан биһи тахсан баран бүттэ киһибит тиийэн бүтүннүү сирдээн биэрдэ, этэн биэрдэ. Ол инниттэн Илья Винокуров ол мин олорорбор би үөрэппит трактористарын барыларын ыйытта. Оо, дьэ, маладьыастар бааллар эбит диэтэ. Үчүгэйдик үөрэммиттэрэ трактор курсугар диэтэ. Чэ бэрт диэтэ. Бэйэм тахса сылдьыахтаахпын бу сотору Намҥа тутуу тутуу туттара диэн ити училищены ини техникумнары барыта кини туттарбыт. Ымтыыс дьиэлэрин бүтүннүү кини туттарбыт. Ол строй диэн тэрилтэни тэрийэн Намҥа үлэ боҕону дьэ оҥотторбут. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев 2018 сыл балаҕан ыйын 26 күнүгэр сэрии сылларын оҕолоро диэн статуһу ылынарга саҥа сокуон таһаарбыта. Биһиги нэһилиэкпитигэр 78 сэрии сылларын оҕолоро бааллар. Кинилэр эмиэ оонньооботох оҕо саастара сэрии кытаанах кэмигэр ааспыта. Сэрии сылын оҕото Охлопкова Варвара Егоровна бэйэтин ахтыытыгар маннык суруйар. 1943 сыллаахха Илья Егорович Винокуров үөһээ правительствоҕа үлэлии олорон уураах таһаарбыта. Хас биирдии холкуостаахха биирдии ынаҕы биэрэргэ диэн. Ити дьаһал таһааран дьону-сэргэни хоргуйууттан быыһаабыта. Ийэбэр уонна эдьиийбэр биэрэннэр икки ынахтана түспүппүт. Үрүҥ аспыт биһигини өллөйдөөн, дьэ бу баччаҕа кэлэн олоробут, диэн Варвара Егоровна махтана ахтар. Бары билэрбит курдук сэрии кэнниттэн дойдубут чөлүгэр түһэриллэн, дьон-норуот олоҕо күүскэ сайдан барбыта. Холкуостар холбоһон улахан сопхуостарга кубулуйбуттара, норуот хаһаайыстыбатын араас салаата олох тэтиминэн күүскэ иннин диэки хардыылыырыгар, олох тупсарын туһугар Илья Егорович уурбут акылаата улахан оруолу ылбыта. Үлэ-хамнас күөстүү оргуйбута, бастыҥ үлэһиттэр инники кирбиигэ тахсыбыттара, бэйэлэрин килбиэннээх үлэлэринэн норуокка холобур буолбуттара. Нэһилиэкпитигэр үлэ араас салаатыгар үлэлээбит правительство үрдүк наҕараадатын ылбыт биир дойдулаахтарбыт аҕыйаҕа суохтар. Икки үлэ кыһыл знамята уонна Ленин орденын кавалердара сүүрбэһис үйэ чулуу ыанньыксыта, ыччат наставника Дмитрий Тимофеевич Аргунов, Бочуот знага орден кавалера 15 сыл устата Нам сопхуоска дириэктэрдээбит Нам улууһун бастакы баһылыга Дмитрий Федотович Алексеев, Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, өр сылларга үүнэр көлүөнэни үөрэппит Акулина Ильинична Колесова, Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, бастыҥ механизатор Иннокентий Павлович Маньков, Үлэ албан аата үһүс истиэпэнэ, Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, бастыҥ механизатор Иннокентий Алексеевич Колесов, Бочуот знага орден кавалера, бастыҥ ньиирэй көрөөччү Матрена Алексеевна Абрамова, Үлэ албан аата үһүс истиэпэнэ, Бочуот знага орден кавалера, өр сылларга Нам сопхуос парткомун секретаринэн үлэлээбит Василий Трифонович Слепцов, Үлэ албан аата үһүс истиэпэнэ орден кавалера Спиридон Дмитриевич Васильев. Илья Егорович саха норуота үөрэхтэнэригэр, чэгиэн, чөл буоларыгар улахан болҕомтотун уурбут салайааччылартан биирдэстэрэ буолар. Сахабыт сиригэр элбэх оскуола, үрдүк үөрэх тэрилтэлэрэ аһылланнар, эдэр көлүөнэ үөрэхтэнэригэр улахан олугу уурбута. Элбэх ыччаппыт араас идэни баһылаан норуот хаһаайыстыбатыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Салайар үлэни баһылаабыт оскуолабыт бастыҥ выпускниктарынан биһиги киэн туттабыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутата, спикерэ Ньургун Семенович Тимофеев, улуус баһылыгынан үлэлээбит Александр Николаевич Ядреев, Дмитрий Панкратьевич Корякин, улуус баһылыгынан үлэлээбит, билигин Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын миниистиринэн үлэлии олорор Атласов Александр Павлович уонна Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов. Илья Егорович Винокуров олорбут олоҕо, үлэлээбит үлэтэ барыта норуокка анаммыта. Кини олоҕо саха норуотун историята. Буор сыбахтаах балаҕан дьиэттэн улаатан тэнийэн, республика салайааччытыгар тиийэ үүммүт Илья Егорович Винокуров үтүөтэ хаһан даҕаны умнуллубат, сырдык кыым буолан норуот сүрэҕэр умайа сылдьыаҕа. Кини олоҕун үөрэтэр уонна ону кэпсиир, сырдатар, үйэтитэр биһиги эдэр көлүөнэ ытык иэспит буолар. Ытык ылчаа, ылчаа көҥүл иһин чүккүөрүгэр, ынырыктаах охсуһуу мөккүөрүгэр ыччат сааһыттан суолу тэлбитэ, ыархан сэрии тыйыһын билбитэ. Сут-кураан уот сэрии суостаах сылларыгар, чыбардаах дьылларыгар салайар үлэҕэ сатабылын көрдөрбүтэ, сахатын дьонун үгүстүк өрүһүйбүтэ. Хорсуннук көмүскэспитэ пожарыыны хоотуоттук өрүһүсүбүтэ үс классикы киксэн байсан үлэтиттэн уһуппуттара, кирии-хоҕу үрдүгэр куппуттара. Олоҕор үгүс моҕуһу тугуйбута, очуру туоратыыны уйбута, булкуруйбат модун санаатынан, бойобуой чиэһинэй майгытынан Өксөкүлүү хорсун нам уоҕун, өлбөт-сүппэт бэлиэ суоҕун, норуота сүкүрүйэ ахтыаҕа, ыччата сүкүрүйэ таптыаҕа.